Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ehón ziyán news tuillí yián Hindustanor news, Indiyar. Ibá niki United Nationor Secretary General asé, Mister Antonio Guterres zibá asé, ibá asé Indiyar mazé visit gorér. Indiyar mazé asé ibá reporter ókkolor sual juwabor mazé ibá ki hoiyé, ki hoór hoódde óile, support Dhaka on Rohingya crisis, Guterres. Hoódde Indiyattu support gora foribó Bangladecóre Rohingya crisis ot en hoiyé. Ar yar bade ki hoiyé en hoódde óile, aijja mongolbar din de asé United Nationor Secretary General e India visit gorédde ére, Indiyattu thík role play gora foribó ziyán Rohingyar crisis yiánot. Ar Indiyattu Bangladecóre support gora foribó, humanitarian support gorí za foribó, yar bade Rohingya crisis yiánore hótom goríbolla Indiyattu de asé support gorí za foribó. Ar de asé Mister Antonio Guterres or de asé first visit zibá niki Indiyar mazé. Indiyattu de asé dhoóñr role kéla foribó according to the, zibá niki Rohingyar crisis ibáre hótom goríbolla Bormaye ziyán ekkán Rohingya koumore zulum gorí decóttu nelai félaiyé, yiánore de asé hótom óibolla. Añí hoódde gotobar Cox's Bazaror mazé visit goijjí de thaimot añí de asé bicí eçe bordac gorí no fari de endilla mamela ókkol dehá giyé, ar eçe de asé endilla endilla jinis ókkol dehá giyé, ziín niki duniyar mazé no ó de endilla. Etolla buli Indiyattu de asé Bangladecóre support gorí za foribó, ar humanitarian problem ókkol ziín Bangladecóttu solve, mane face gora fore, inore solve goríbolla yó Indiyattu ham gora foribó. Secondly, hoódde India must put pressures on Myanmar. Hoódde nombor mazé Indiyattu hoódde Bormar uore pressure diya foribó. Ar de asé ziín niki Rohingyar fara ókkol báñgi giyé goi, inore bandíbar eriya de asé Indiyattu de asé ham gora foribó. Indiyattu bicí zimmadari adai gora foribó en hoiyóre hoiyé. Hámaka de asé hoódde World Bank or president ódde añí de asé Cox's Bazar visit goijjí de sulat Bangladecót bicí bicí hóraf halot ókkol dekkí. Héçe de Rohingyar history ókkol, Rohingyar de asé ziín niki fúinni, iín de asé heartbreaking history. Ar de asé iínore mani loi fare de endilla history no. Zibá niki UN or special reporter asé, Bormalla Miss Yanghee Lee. Ibá de asé ABC World News ore de asé interview diyé de, héçe de asé ki hoiyé en hoódde óile, sanction needed against Myanmar genocide report perpetrator en hoiyé. Hoódde sanction ókkol laga foribó Bormar uore, genocide goijjé de ziín genocider ókkol asé, zetará zulum goróiya ókkol asé, tarár uore hámaka sanction ókkol bicí bicí laga foribó. Miss Yanghee Lee, the United Nations Human Rights Special Reporter on Myanmar, speaking about the global body reports accusing the country military leaders of genocide against the Rohingya. The world community r hañsé de asé Miss Yanghee Lee de asé request gorédde, aroz gorédde, de zetará zulum gorér, taráre de asé sóiyi insafor mukamuki gora foribó. Ar genocider ókkol ziín asé, Bormar military ókkol, taráre hámaka insafor mukamuki gora foribó. Ziín niki perpetrator ókkol asé, ziín niki zulum goróiya ókkol asé, zetarare UN e sinno goijjé, manúic inor uore hámaka de asé sanction ókkol bicí bicí laga foribó. Hámaka, ki hoiyé, sanction needed, mane sanction laga foribó en hoiyé. Against Myanmar genocider perpetrator en hoiyé. Genocide goróiya ókkol ziín asé, tarár uore en hoiyére Miss Yanghee Lee de asé reporter ókkolore TV channel or mazé interview diyé de, ére hoiyé de. Toi yar mazé news tuillí, news ekkán de asé Al Jazeera, ekkán de asé Reuters news. Toi ASEAN decór, Asian ókkol, Bormar neighboring country ókkol, atefacór dec ókkol, kiyólla buli hoiyé en hoódde óile, Singapore or zibá niki foreign secretary UN or mazé ibáye hoiyé de ki buli hoilé, Bormaye zibá niki Rohingya koumore zulum goijjé, inor sóiyi insaf ówa foribó, ar de asé sóiyi investigation ówa foribó, ar Bormar zetará de asé zulum goróiya ókkol asé, taráre insafor mukamuki gora foribó. Ar UN or de asé fact finding mission, United Nation ottu zedún niki mission ókkol, independence de asé investigation team ókkol banai diyé, taráre mukammal báfe ham goríbolla buli diya foribó, ezazot diya foribó, ar ítarare furafuri term ham gorí fare de héndilla diya foribó, sóiyi investigation uçí aiyé de héndilla tarare chance diya foribó. Philippine, Singapore or zibá niki foreign secretary asé, ibáye de asé hotá yián hoiló. Myanmar neighbors urge accountability for Rohingya violence. Bormar hañsór decór de asé, tará de asé aroz goijjé insafolla buli Rohingyar uore zulum goijjé de yián. ASEAN or de asé foreign minister express concerns over man-made humanitarian disasters in the Myanmar Rakhine call for Bormaye ziín niki zulum goijjé, inore sóiyi investigation uçí aá foribó en hoiyé. Kiyólla ehón de asé duniyaiye fact finding mission e ar duniyair dec ókkole de asé zedún report ókkol nelar, iín beggún sóiyi report, yiánor de asé sóiyi todonto óiyore sóiyi ham gora foribó. Ar de asé uáno hoi diyé de ki, Singapore de asé ehón bosór ibá de asé ASEAN or de asé chairman gorér, toi 10 decór. Toi yiánor mazé de asé jinis yiánore ítara tulibó, crisis yiánore de asé hótom goríbolla tará kucíc goríbo. Endilla Singapore hoór, endilla Malaysia yó hoór. Te hísafe hámaka ASEAN or mazé yó de asé Borma azibo, Borma de asé holot foribo. Ar de asé Reuters news ye ki hoiyé buli hoilé, Myanmar neighbors urge accountability for Rakhine violence. Bormar hañsor dece de asé aros goijjé, mani insafolla buli Rohingya koumor uore violence óiye de, zulum goijjé de yíanolla. South East Asian's foreign minister have urged Myanmar to give full mandates to the UN inquiry commissions to hold accountability those responsible for the violence in Rakhine State, Singapore said on Tuesday. Aijja Singapore ottu de asé hotá yíanoré hoiyé en hoddúa. Singapore or mazé Singapore or foreign minister e ze kole hotá yían hoiyé en hoddúa. Ki hoiyé de? Full mandate inquiry commission ze tará asé, taráre ham goitté diya foribo. Ar ítara ziyán niki insafolla buli hoór, yíanoré furafuri ze tará zimmadari, ze tará Rohingyare zulum goróiya ókkol asé, ze tará yíanor mazé involve asé, taráre hámaka insafot tula foribo. Dine Rakhine State or mazé violence goijjé Bormar military ókkol, Bormar general ókkol, tará de asé hámaka insaf ówa foribo, Singapore e hoiyé en hoiyóre hoó. Report yían accíl. Toi ibottu foto tulí diya. Iín de asé añárar Mister Mon Thung King. Spain or de asé doura céc goijjé aijja. Spain or mazé de asé beci de asé bála hásti ókkol loi, ar de asé beci government or high level office ókkol loi, official ókkol loi de asé discuss goijjé. Spain or government ore keéngori de asé Rohingyar favour ot aníbo yíanolla kucíc goijjé, genocide keéngori declaration goráibo yíanolla kucíc goijjé. Yar baade tañí de asé aijja Turkir mazé Istanbul ot ehón ruwana diyé, Istanbul de asé foóñiccé. Turkir mazé de asé, Istanbul or mazé de asé government loiyóre, Turkir government loiyóre de asé bála discussion goríbo. Keéngori de asé Turkire de asé favour ot tákibo, Turki keéngori de asé ham gorí za foribo Turkittu. Iínor uore discuss goríbolla Turkir mazé añárar Mister U Thung King sáb foóñiccé. Toi incállah onora dua goró Mister Thung King olla. Toi incállah Allaye de asé koumor ziyán bála ói yíanoré íbaye de asé gorí zouk, hás gorí koumor bála gan sar. Toi hás gorí onora beggúne dua goró Mister Thung King olla.